Naleraq aamma Qulleq nunatta ajornaquteqanngitsumik namminiilivinnissaanik qulaaruteqaratik oqarput. Inuiaqatigiinnili ajornartorsiutit soorlu meeqqanut tunngasut aatsaat aaqqinneqareerpata tamanna piareersarneqalissasoq partiit allat oqarput. Ulluinnarni atikkagut taakkua salliuteqqaariarlugit taava naalagaaffinngornissatsinnut tunngatillugu qamanngaanneerluta tamatta taanna siumut anguniartariaqarparput. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Naleqqami februaarimi ilaasortanngortup Kuno Fencker Siumumi ilaasortagallaarami USA-mi præsidentinngortussap ivertinneqarnissaanut atatillugu USA-miinnera Qaqortumi ippassaq sapaammi qineqqusaartitsisoqarmat apeqqutigineqarpoq. Partiillu ilaannit kissaamissutigineqarpoq. Inatsisartuni ilaasortap Kuno Fenckerip USA-miissimanera Narsameersumit apeqqutigineqarpoq. Taamatut namminissarsiorluni saqqummiussimanera tusarusunnarpoq. Qinersisartunillu Qaqortumi ataatsimiisitsisoqarmat Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartoq Kim Kielsen sakkortuumik aamma isorinnippoq. Tassa angalaarteqarsimavoq, aamma taamanikkut Siumumi issiavoq Kuno Fencker angalaarnerani. Taanna miserratigissanngilarput. Aamma oqarsinnaavunga Siumut sinnerlugu tulluanngeqaaq taamatut angalaarneq. Nunarput tunniagaanngilaq, ilaananngilaq, maaniittut partiit ataasiakkaat Amerikkarmiut takanna anersaraarsik nunasiaatinngoqqippugut maani Kalaallit Nunaanni, naamik. Naalagaaffigisariaqarpugut. We want to cooperate. Kuno Fenckerip USA-mut tikeraarnera nammineq akisussaaffigigaa Siumup siulittaasuata januaarip naanerani akissuteqarluni oqarpoq. Siulittaasullu isummani suli attanneqarpai. Angalanini nammineq akisussaaffigaa aammalu kingunissai malitsigisassaalu nammineq akisussaaffigisariaqarpai. Siumumiillu akuerineqarnikuunngilaq, tassa Siumut sinnerlugu tunuliaqutserneqanngilaq, pisinnaatitsissummillu tunniussinikuunngilavut. Ilisimasatsitut Erik Jensenip Donald Trump nunatsinnut siorna decembarip naanerani qaaqquaa. Naleqqallu siulittaasuata erseqqissarpaa nammineq Trumpimik qaaqqussisuusimannginnertik. Danskiunianngilagut, Amerikkamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Tassa piumasarput Naleqqamiit partiit siuttui tamarmik akuerisaat. Akuersaanngivissorpara taamatut partii qaaqqusinikuusoq Trumpimik uagutsinnut taamatut nivinngaaniarsarinera. Uagut kalaallit aallaavigalugit suliniartugut allalluunniit taasinnaanngilaat oqaaseq kalaaleq. Taamaammat ilumuunngilluinnartunik taamatut siammarterinerat uanga akuersaanngivippara Inatsisartuni qineqqusaarnermi. Uagut qaaqqusisuunikuunngilagut. Erik Jensenip Trumpimik siorna qaaqqusisimanera pillugu suli attanneraa aperineqarami ima akivoq. Qaaqqusinerup imarivaa illersornissamut tunngasut pillugit. Taamanikkut decembarimi pissutsit allarluinnaapput, massakkut Donald Trumpip pissusilersornera ernumalersitsivoq. Ataqqinninngitsumik pissusilersornera akuerineqarsinnaanngilaq, taamaattumik toqqissisimanissarput pingaartipparput. Kuno Fencker Siumumit tunuariarluni Naleqqamut ilaasortanngortoq februaarip aaqqarnganni Naleqqamiit nalunaarutigineqarpoq. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut atatillugu Qaqortumi qinersisartuni ippassaq ataatsimiititsineq sammiinnarallassavarput. Naleraq aamma Qulleq nunatta ajornaquteqanngitsumik namminiilivissinnaaneranik qulaaruteqaratik oqarput. Inuiaqatigiinnili ajornartorsiutit soorlu meeqqanut tunngasut aatsaat aaqqinneqareerpata tamanna piareersarneqalissasoq partiit allat oqarput. Namminersulissagitta. Nunatta namminiilivinnissaa imaluunniit naalagaaffinngornissaa piaartumik anguneqarsinnaasoq Naleqqamiit qineqqusaartut ilaat Qupanuk Olsen oqarpoq. Uagut USA-nngornianngilagut. Aamma qallunaajunnaarniarpugut. Uagut kalaaliusussaasuunuku uagut nammineq nunarput aqullugu. Qujanaq. Qulleq tunuliaqutaralugu qineqqusaartut ilaata Ole Jørgen Davidsenip tamanna isumaqatigilluinnarpaa. Ilarpisi. Piareersimaqaagut. Piareersimaqaagut. Qujanaq. Aperisassaqanngilagut allamik. Qujanaq, Qulleq. Oqartussaasariaqartugut. Aningaasarpassuasi taamatut Nunattali namminiilivinnissaata oqaluuserineqannginnerani inuiaqatigiinni ajornartorsiutit soorlu peqqannissaqarfimmi ajornartorsiutit meeqqallu sumiginnakkat taama amerlatigisillugit siulliullugit oqaluuserineqaqqaartariaqartut Demokraatit qineqqusaartitaasa ilaat Karen Maria Kyed Frederiksen oqarpoq. Tassa Demokraatininngaanniit taanna oqaatigereernikuuarput. Aamma aviisikkooreernikuuvoq siulittaasoq oqarluni tuaviornata ila namminiilivilersussuugut, ja, kisianni aqaguunavianngilaq. Pissutsit maani nunatsinni aaqqeqqaartariaqarparput aamma eqqartoreerparput meerarpassuasi sumiginnagaapput, tassa siunissarput. Meerartaat siunissaa. Siumumeersup Kim Kielsenip nunatta namminiilivinnissaata oqaluuserineqannginnerani meerartatta ajornartorsiutaat siulliullugit aamma oqaluuserineqartariaqarsorai. Eqqartorneqarpoq aamma meeqqanut tunngatillugu angerlarsimaffiit avataanut inissinneqartartut 800-usut unammilligassanik assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut, ulluinnarni atikkagut, taakkua salliuteqqaariarlugit, taava naalagaaffinngornissatsinnut tunngatillugu qamanngaanneerluta tamatta taanna Siumut anguniartariaqarparput. Taamaammat Atassummi Nunarput namminiilivitsinnagu namminersorneq pillugu inatsit suliarineqartariaqartoq Atassut isummerpoq. Namminersorneq pillugu inatsit suliareqqittariaqarparput. Assersuutigiinnarsinnaavara oqaatigissallugu toqqissisimasumik inuiaqatigiit kalaallit namminneq aallaavigalugit ineriartulissappata qiviagassarput siullerpaaq tassaavoq taanna. Naalagaaffinngorniaannarluta, naalagaaffinngorniartoqarsinnaanngilaq taamatut. Ateqarpunga Lars Erik Henningsen. Nunattali namminiilivinnissaa anguneqassappat partiit ataatsimoortariaqaraat apeqqut pillugu Inuit Ataqatigiit qineqqusaartitaasa ilaat Lars Salik Henningsen Kielsen oqarpoq. Maani partiit amerlanerpaat isumaqatigiissutigaarput aap namminersulerumaarpugut, naalagaaffinngorumaarpugut, tamannalu ataatsimoortariaqarparput. Eqqaamassavarsilu aamma partiimi ataatsimoorsinnaassusilinnik taavalu aamma partiinik katersisinnaassusilinnik isummanik katersisinnaassusilinnik aamma naalakkersuinik siuttoqartariaqarpoq naalagaaffik angussagutsigu. KNR Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu Ilulissani Sisimiuni Qaqortumilu qinersisartunik ataatsimiititereerpoq. Filmit silarsuanut saassaagut. Filmiliornermik suliallit nuimanerpaat nersornaasiuttagaannik Oscarimik ippassaq tunniussuusoqarpoq. Nersornaasinneqartullu tamakkiingaluarlugit kikkut Oscarinnassimanersut ilaatigut takusaqarfigilaartigu. Isiginnaartitsisartut, filmiliornermik suliaqartut, allatigullu aliikkusersuisartut Oscarinnatsitsinermi ippassaq isiginnaarneqarsinnaapput. Anora. Anora filmiliat pitsaanerpaatut Oscarinnatsinneqarpoq. I am Ivan. Filmimi malittarineqarpoq arnaq isiginnaartitsilluni atisaajartartoq Anora. Taassuma russit aningaasaatilissuit ernerat naapippaa Las Vegasimilu katillugu. Tamannali angajoqqaavisa iluarinngilluinnarpaat. Thank you, Brighton Beach, for lending us your Filmimi inuttaasoq Mikey Madison arnani filmiliaritillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq. Also, thank you to Kennedy Schneider. Anora. Filmi Anora katillugit tallimanik Oscarinnannermigut unnuaq nersornaasiinermi amerlanerpaanik Oscarinnappoq. This is really an incredible, impossible journey. I want to thank the sex worker community. Ilitsersuisua Sean Baker ilitsersuilluarnerpaatut filmilu killorluagaanerpaatut aamma nammineq isumassarsiaq aallaavigalugu manuskriptiliani pitsaanerpaatut ilaatigut Oscarinnatsinneqarpoq. Thank you. I share this with you. Los Angelesimi unnuaq Oscarinnatsitsineq, Oscarinnatsitsinerit 97-issaraat. Nuuk Snowfest 2025 ingerlanneqaqqammerpoq. Apummik ilusilersuinermik unammisitsinerup saniatigut aamma igasunik nerisassiullaqqinneqqusaatitsisoqarpoq. Unammisitsinermi igasuunertut toqqarneqartoq ajugaanera pillugu oqaloqatigaarput. Nuuk Snowfest 2025 februaarip 27-niit marsip aappaa ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Kalaallit Nunaanni igasunik pissartanngorniutitsineq aaqqissuussami aamma ilaatinneqarpoq. Sassaallerfigisassavut kikkuusunaluagut kisianni piumaffigineqarpugut puuguttat sisamat naammassineqassasut ataaseq takussutissatut taavalu pingasut taakkua naliliisussanut tunniunneqartussaasut. 35-nik ukiulik Laasi Biilmanni igasut pissartanngorniunneranni ajugaavoq. Pissartanngorniunneq ulluni marlunni ingerlanneqarpoq. Igasut unammeqataasut tallimaallutik. Uiluit, suaat, saarullillu atorlugu siuleralioqquneqarpugut. Taavalu kissartulioqquneqarpugut, nataarnaq atorlugu taavalu raajat aamma atorlugit kusassaatigineqarsinnaallutillu. Laasi Biilmanni 2015-imi igasutut ilinniarnini naammassivaa. Sinerissami igaggavinni assigiinngitsuni sulineq misilittagaqarfigereerlugu Nuummi namminersortuaqqatut ullumikkut sulisarpoq. Ima paasillugu soorlu igaffiit arlaanni atorfissaqartinneqaruma arlaatigut suliffigisinnaasarlugu. Ukioq manna igasuuneq, Årets Kok i Grønland, Laasi Biilmann. Inunnguaq Hegelundip Kalaallit Nunaanni igasunik pissartanngorniunnermi aaqqissuisup Laasi Biilmannip peqataanissaa innersuussutigisimavaa. Taassuma innersuussimavaanga, ilaallaqullunga taavalu naameeriarfissaqarnanga ilaallunga tassunga. Imminut tatigaluni piukkullunilu. Ukioq manna igasuuneq pissartanngorniunnermut peqataanissaminut akuersivoq. Aammali siuarsaaqataanermut iluaqutaanissaa upperalugu. Peqataarusussimavunga pissanganartoqartikkakku. Igasoqatigiit iluanni aammalu nunaqqatitsinnut maannakkut ila isiginiarneqarnerput igasorpassuulluta taanna inerisaqqinneqarnissaa pillugu Kalaallit Nunatsinni pisoqartariaqarami ila taamatut eqqumiitsuliornerup silarsuaani nerisassioriaatsit iluani aamma inuiaqatigiit akornatsinni ila pikialaartitsisuummat assorujussuaq nuannaarutigivara taanna soorlu peqataasinnaagama taamatut. Taamaammallu nunatsinni igasunik pissartatut imminut taasinnaaneq persuarsiutigineqarpoq. Uannut isumaqarujorujorujorujorujorujussuarpoq pissutigalugu. Nammineq nalunngilara qanoq piginnaasaqarlunga, nalunngilara qanoq kusanartulioriaaseqarsinnaanerlunga aamma eqqumiitsuliortorpalaartumik. Igasut unammineranni aamma inuusuttumik piginnaasalimmik toqqaasoqarpoq. Tassa toqqaasoqarpoq. Tassani Aila P. Funk toqqaarneqarluni. Silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiunneqareeriarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit KNR-ip studiaaniit aalajangersimasumik qulequtaqarluni Inatsisartunut qineqqusaartitsisoqarnissaa naggasiutigalugu eqqaassutigissavara. Qineqqusaartitsisoqareerpat nipilersortartoq eqqumiitsuliortorlu Rasmus Lyberth angerlarsimaffianut Odensemiittumut pulaarneqarnera nalunaaqutaq qulingiluaniit aallakaatinneqarumaarpoq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.